Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov. Hnub no peb yuav muab niag nyuj coj los txhais qhov tsev no yom. Kuv los muab thaij qhov video no tso rau nej sawv daws tau saib na. Tus no yog tus ntxhoo yuav tso ob niag nkauj nyab no no yom. Tsev av ti ti ces ua kiag hauv tsev no. Yog cov pom niag tswg txhos tua niag nyuj no yom. Qhov no yog txua tus tswg yom. Tus tswg coj los txhos khi tus nyuj no. Tua mus txua li no yom. Phaj na, yog npaum lab los yog phaj na. Loj ib tug rau tsib na, loj tej. Yeej yig luaj yog. Yog muaj qaib tuaj no mov xoom dib kaug yog tseem tshuav muaj, tej tshab kuv tus ib tau pam diab. Txhos tus tswg yom, khi nyuj yog tus no na. Tsis tas mas kuv tuaj thiab, tsis coj me puv hos txhob nrho tsis qab hos tso kawg nkaus kawg nkaus. Qaib ua qua mas tus xam no qaib ua qua mas koj nam mus kom ze ntawd ib lub qua tsev koj tso kiag rau koj kom txhob nrov thiab. Kom nws tuaj nws nrhiav tsis tau, nws txhob txais thiab nws teb dhau plaws tod nws rov qab lem tod los. Tso kiag cov deb deb mas tso kiag mas tus pab kuv coj na. Tso kiag mas lawv kuv ya kiag tseem npaj mas kuv mas tuaj tsis dua tsis mas nkag mus ze mas tseem tso nrov lug li qhov kuv ntseg kiag cuj yub. Ces tus no hu tias dab laug tsis pom tsev. Tus yim nkag mus yim tso nrov loj ka. Tsis yog koj ces twb ua tau tuaj tsis los tseem tsis tau poj nqa ntej. Tsis yog nws ua kom kuv plab ces tos dab laug tsis nrov nrov. Muab ob tog na, tho qhov kiag ces khub ntsis kiag nram qab, khub ntsis kiag nram qab ces. Tsis nco qab hais muaj qub os. Tho qhov nrad rub ob tog twb tau na. Rau mas muab cov no khi tes tau.